Саламатсызбың ағалар, саламын айтат балаңар. Тоғыңдың іздеп кел атқан тар поғыңар танаңар. Амансыңар ағалар, айылдан келді балаңар. Құлыныңар тайыңар, ошол құрылай жүргін барыңар. Çoğur jağı çoң tokmok çiğden gelgen balamın. Çoğuluştan gavurdap үйрөнбөгөн balamın. Özümdün atım ısmayın, koron çürüldüğümün. Kakaygan sıylaşkandın kulumun. Akın kalıqağanın alsam dep geldim sabagın. Körüngömdün jutkulsan, menin göbeyerdenin sabagın. Karаңarga koşulup akın bolsam dep geldim. Menin aldı gele koygan talagım. Деп Исмайыл атабыз кызга кайрып токтогондо бир жагы саламды жооп берип, экинчи жагы бата берип, калык атабыздын ырдап турганы. Салам айтып бек ырдадың, салттың акырды баштанып, ошонун жакшыңы чынында олтурган болбой те жасканып, же таныган гүлүктөй жетилерсиңе такшалып, токтолуп ырдап бергендиң толкундаттың өзүмдө толкунма ченепе берейин, токтолуп калсаң сөзүмдө баштыктап дагы берермин, балам байкап бир жүрүпең өзүңдү. Талантың болсоң тартынба, таянчың болуп артыңда, эсиң болсоң элпек бол, элгө күлүп калтырба, үстүндө күчөтүп, күнүңдү кошуп заңкылда, акындык деген экен болот, агып жаткан май окшоп, малында жутуп калбасаң, батып бирге тетең ай окшоп, эл таныгың артыңдан, ошол ээрчип тургунан тай кокшу деп акындык даңгыр жолго салган дейт.